sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé, miyo añárar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Amerika, Israel ar Iranor dormiyanor mazé larái tíaileyó lagatar mukámuki raharahi ezzone ezzonor akuradde inor babote hoiyum buliya acá gorír. Ar Israelor zoriya duniya thíyar mazé endilla muckilati ókkol samna gorá foredde inor decór lidar ókkolor torfóttun inore kondem gorér ar hál goríbolla kucíc gorédde yíanor yó dahá za. Ehá, zibá niki Amerikar President Donald Trump asé, ítar torfóttun hoódde, Iranor torfóttun tibilor mazé aiyóre mamela hál goríbolla buliyóre tará furafur razi, kintu moka no fadde, en hoiyóre hoór. Ar Iran loiyóre zibá tibilor mazé mamela hál goronor asé, íba Eprilor 22 tarík foijjonto tákibo. Híinoré mozbutir sáte dóri tákiyum. Kintu ziyán niki Hormuz doriya asé, yíanor mazé sairó dhagottú zedún niki Iranor jaáñs gaçi ókkol asé, ettú telor jaáñs ókkol baár mikká zaiyó no fare fán, góliyo no fare fán, endilla aijja 10 baze lótiyoré bon gorí felaiyé dé, yíanor yó dahá za. Ar Donald Trump ottu hoódde aññí honó no báfi, aññí ítararé tibilor mazé aiyók no aiyók yían aññí hoi no fari, kintu aññí eddúror mazé ze niki goijjí, inor mazé aññí bála así, añára zittí, en hoiyóre hoór. Ar endilla Iranoré sáf goríyoré kessú borbad de felaiyé dé asé, ar military yó becá becí borbad diyé, lagatar borbad diyum, ar héndilla zodi tará lagatar goddari gorát táke dé óite gile, en hoiyóre hoiyé, fúañti fúañti larái tíya goráibolla, cántir uzu zaibolla buliyóre public or torfóttun hoiyé dé yíanor mazé yó Donald Trump or torfóttun hítare edde attack goijjé, ar nuclear bomb fain goríbolla kucíc gorédde hítare support goríya buli hoiyóre Donald Trump or torfóttun attack gorónor zoriya zedún niki duniya thíyar mazé Christian ókkol asé, ítarar torfóttun Donald Trump ore attack goríyoré aiyé dé dahá zar. Ar hítare híte endilla ziín Israelor Allah buli hoiyóre tará endilla hoiyóre te fothó ókkol edde tulédde dahá zar, kintu híinoré abar haçi felaiyé, hítare ehón duniya thíyar torfóttun attack goríyoré aiyé dé dahá zar. Ehá, ze niki endilla Iran asé, ítarar torfóttun mozbutir sáte tará political game, laráir game ziín asé, inoré kélar takot ola Amerika bicí óileyo, ítara ze niki mind game ókkol kélar, inor mazé Amerika becá bicí fissá zargói. Ehá, e larái ibár zoriya ziín Iranor mazé nuksani óiye, ar dhákor dec ókkolor mazé nuksani óiye, hás goríyoré fañssán foijjonto Arob decottún Irane hámla goijjé dé híanolla buliyóre, Arob dec híinoré gunári diyebolla buliyóre, UN ore, Security Council ore, UN Secretary General ore ceñçí diyé, ar híinor mazé Iranor ambassador zibá niki asé, ibár torfóttun ódode wafes juab dedde, ekkán ceñçí loiyóre Secretary General Antonio Guterres ore edde UN Security Council or President Jamal Fares Al Ruwaiya hoóde ibár héçe de feçáiye dé hondilla hoilé, e fañssán decottún ziín niki elzam ókkol lagar, iín sorasor ulda. Ehón zulum hoiyé óilde Iran hámla goijjé dé Iranor uore, ehá tarár zominoré estemal goríyoré Iranor uore hámla goijjé dé yíanolla buliyóre, endilla tuáñra becá bicí inoré báfi sintiyoré gorá buli iín bekanuni. Ar zibá niki UN or article 51 asé, ibá mutabek endilla tará honó ekkán choice nái, kiyólla hoilé Iranoré maijjé dé yíanolla, Irane wafes juab dibolla nizoré nize hefazot goríbar furafur hók asé Amerikar dá Israelor hélaf, en hoiyóre hoiyé. Fañssán dec híinottún Iranor mazé nuksan óiye dé híinor furafur héndilla fúza foribó, gunári diya foribó. Éçe bútore ziín dec Bahrain, Saudi Arab, Qatar, baade Dubai, Jordan, e fañssán decór hélaf ítarattún gunári maiggé dé yiánor yó dahá giyé, gunári híinoré ocánti faiyé dé, códorir mazé duk óiye dé, cisbis ókkol, bilding ókkol nuksani óiye dé, iínor gunári diya foribó. Ehá Iranor hókumotor torfottún hoitó saát dóite gilé, héçe 850 biliyon dholaror uore cisbis ókkol Israilor dá Amerikar hámlar zoriya nuksani óiye, iín limit hísafe aró zodi cúndor gorí hísab gorí dóite gilé, héttun aró bicí óibo buli hoiyóre yó hoór. Ehá, ziín niki razinama goríbolla thibilor mazé boiccíl, iínottún tará razinama noóiyoré, Iranoré ehón mariyóre sáf gorí faní féla, gorí félaiyé, ehá Amerikaye ziyán hoó yían Irane kobul goríbo, eén buziyóre Amerikaye Iran loiyóre thibilor mazé mabala hál goríbolla kucíc goijjé, kintu híanot kamiyab noó. Kiyólla becá-becí córotor mazé Irane hoódde nuclear power ziín asé, iínoré uranium zibá niki asé, ibáre barónor mazé añára 5 bosór foijjonto nobaráiyum eén hoó, kintu Amerikaye hoódde 20 bosór foijjonto barái nofaríba, risk ói nofaríba, eén hoiyóre hoónor zoriya yían ek hotá noó. Ar ek hotá, ziyán niki Hormuz doriya asé, yíanottún aza gorédde jaáñsottú ziín thiañ tulíbo híinor mazé fade thiañ híinoré Amerikaye yó baksa, yáni ki eddó hár eddó bak diya foribó Amerikare eén hoiyé dé yíanolla ek hotá noó. Irane hoódde yían añárar doriya, yíanottún zaibo dec zeddún jaáñs asé, iínottún 2 miliyon dholar Iranoré diya foribó. Ar thiañ híba loiyóre ziín decór bútore tuáñrar loráir zoriya nuksani óiye, iínoré hótifuron diyum, endilla hoóiyoré tará córot diyé, kintu Amerikaye íba yó kabul nógoré. Amerikaye rasta hían loiyóre foicá hámaibólla kucíc goijjíl, yíano kamiyab noó. Fúañti fúañti 1979 lótiyoré Amerikaye Iranor mal doulot ókkol séng goijjé dé ziín asé, híinot 1300 biliyon dholaror uore foijjonto óibo dé iínor mazé híin wafes dibolla ar UN or torfóttun, Security Council or torfóttun sanction ókkol maijjíl dé, iínoré yó wafes tulí félaibolla, ar endilla muúmikká hámla nogoríbo dé híanoré UN Security Council or mazé tulíyoré uggúa wadanama duniyar muúntu goríbolla, endilla endilla udún Iranor torfóttun córot diyé, iínoré ítara kobul nógoré dé yíanolla buliyóre fúañti fúañti Amerikaye domki ókkoló dhoóñr dhoóñr dedde yíanolla. Zibá niki Iranor delegationoré úsong goijjé dé parliament speaker zibá Mohammad Baker Kalibaf asé dé, ibár torfóttun hoódde, etódin añára juabi hámlar mazé Amerikar cisbis ókkol nuksani goijjé dé híinor mazé Amerikaye cúndor gorí sóbok nóbuzé, añára lagatar héndilla arekbar mukabela óile cúndor goríyoré sóbok cíkaiyum, eén hoiyóre Donald Trump ore juab diyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Amerikaye buijjé dé añáráre mari hótom gorí félaiyé, tará zendilla hoó héndilla les fúñdot di taráre surrender goríyum, endilla tháijje dé yían honóttot ói nofaribó. Ar zitor dahár Allar torfóttu óit fare dé, duniyarttún honóttot ói nofare buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín niki Donald Trump or pressure, saf diya, domki ziín asé, iín añárar uore ham nogoríbo, te zedún domki dibo doggói, híin añárar loi ham nogoríbo. Ar 79 lótiyoré 1900 revolution cúru óiye dé híyalotiyóre Amerikaye Iranor uore saf di diyóre aiccíl, aij foijjonto tará kamiyab noó. Aró endilla Arob decor mazé tará ziínor lalsí goríyoré aiccé, honóttor mazé híin lizai nofaribó, háliyate hámoká wafes za foribó, tará sóbok cíkonor baade, eén hoiyóre yó hoiyé. Aró hoódde Amerikare, tui ossú zodi larái goittó mone hoilé larái gor, añára tor loiyóre larái goríyum, ossú zodi tui logic loi aiyós dóite gilé logically añára hotá hoiyum, ossú zodi tui ducmoni goittó asós dóite gilé ducmoni faibi, ar larái goillé larái faibi, tibilor uore hotá hoitó saás dóite gilé tibilor uore hotá faibi, duniyar kanun mutabek. Eén hoiyóre endilla juab diyé. Ossú zodi tui zodi iínor hál nogoittó saás dóite gilé, duniyar mazé fossad baráito saás dóite gilé, tor uggúa sóiyi sóbok hámoká cíkaiyóre zaiyum, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar ziín Amerikar torfottún hás goríyoré zedún niki surot ókkol tuar, iínoré tará bos bana ek kada faibó de, ar mottó Iranoré hámoká Iranor biccác loiyoré tibiloré mabola hál gora foribó de, hár mikká duriyoré, hár mikká kucíc goríyoré yián bek gorí faribó de, ar honó rasta nái, héen hoiyóre yó juab diyé. Eha ziín niki Iranor doriyar zedún zaga ókkol jaáñs gaçor asé, iínoré blok gorédde hísafe Amerikaye yó ziín hoór iínoré gorér, kintu híine ham noóibo, Cinar kessú jaáñs ókkoló aijja giyé, ar larái ibár mazé duniya thíyar mazé faida ódde híyan óilde Caina, ar Cinaye diplomesi loiyoré mabola hál goríbolla kucíc gorér, ar Pakistanor mazé zibá boiçók óiye híbar mazé mabola hál noór, razinama noó de yíanolla bóliyoré, ódede lagatar tará taalukat gorér, hotábattára solér, foóila 70 gónta foijjonto tará razinama goríbolla kucíc goijjé, kintu kamiyab noó, ódede lagatar lagatar asé, yáto Pakistanor mazé óit fare, yáto Jinibar mazé óit fare bóli hoiyóre yó, endilla Pakistanor torfottún hoódde yó dahá za. Eha zettót mazé tibiloré mabola ham noór, fúañti fúañti zibá Turkir president Recep Tayyip Erdogan hoóde, ibár torfottún hoódde, ossú zodi Israile razinama ibáre óito nodedde óite gile, larái lagatar rakédde óite gile, zaga yíanor mazé fozzat laráir oin zodi lagatar barái rakédde óite gile, Turkir hókumotor torfottún yían zimmadari boni zaiboi de, Israiloré hámla gorón, joldittú joldi military action lon. Eén hoiyóre yó endilla goto hailla juab diyé de yíanoré yó zanai. Turkir zimmadari boni zaibogói ossú zodi razinama iínoré nohoódde óite gile. Kiyólla, zendilla Turkiye military intervention goijjíl de Libiyat odda Nagorno Karabakh hoóde yíanor mazé zendilla intervention goijjé, endilla larái ibát ó goríbo, eén hoiyóre yó juab diyé. Há, domkir context ki héen hoódde óite gile, zibá hámla goríbar hálot hísafe saádde óite gile, Erdoganor torfottún yían warning hísafe diyé de, zibár razinama cántir asé, ibá kamiyab óibolla, ziínot Pakistanor torfottún dormiyani tákiyóre ham gorédde yíanolla bóliyoré. Ossú zodi Israile lagatar oin loi kéladde óite gile, cántire borbad dibolla saádde óite gile, Turkiye yían sáf sutura goríbo de, taráre uggúa bála sobok cíkaibolla, eén hoiyóre Erdoganor torfottún hoiyé. Eha military fozzat ibáre hondilla óiye, hoçé óiye híyan hoódde óite gile, zibá niki Turkir mazé International Asia Political Party Conference, ziyán niki Istanbul asé, yíanor mazé óiye de héçe Turkir presidentor torfottún hoódde Turkiye mozbutir sáte Israilor operation ziín Gazat odda Lebanonor mazé ódde iínoré hámoká rukíyoré zaibó, ar zendilla Karabakh odda Libiyar mazé añára góliyoré rukkí, endilla goríyoré goríyum, añárattún híyan zimmadari asé, ar iínor mazé Israilor torfottún juab diyé de, zibá Israilor Foreign Minister Israel Katz hoóde ibá dá aró endilla becá-becí zimmadar ókkolé juab dedde. Erdogan hoóde híba Irakor furan lidar zibá Saddam Hussein asé, ibár dóilla, ar aró warning diyé de, Saddam Husseinor ziín niki dómki accíl, híya baade hítar hálot hondilla óiye yíanoré tui báfi sa, eén hoi Erdoganoré dómki diyé de yíanoré yó zana giyé. Tará duní decé zettót mazé dómki diya di óiye, fozzat óibar rasta yó dahá zar. Ar Doin Koriyaye yó héndilla Israiloré attack goijjé baade hotá loiyóre, ar híinor mazé tará tará mukámuki challenge ókkoló óiye de dahá giyé. Eha diplomatic tension mazé saádde óite gile noiya ducmon. Turkiye Israil hoóde híyan ducmon dec hísafe mokoror goríbolla toiyari gorér hoódde yíanoré dahá zar. Kintu Turkir foreign minister zibá Hakan Fidan zibá asé, ibár torfottún hoódde Turki ziyán niki asé, yíane Israilor torfóttun ziín niki zulúm ottasari ókkol gorér, iínoré sóiyi torika loiyóre abas tulédde yíanolla buliyóre noiya ducmon bonibar ar Arob decór dormiyani mare fozzat baraibar asól gujjari óilde Israil, eén hoiyóre hoór. Pakistanor torfóttun rul iín ammare saát dóite gile Erdogane Pakistanore beca beci cukuriya zanaiyé, ar lorai ibá bari no zafán, joldittú joldi hótom ófan, endilla óiyoré yó hoódde yíanoré yó zana za. Kintu Israilor torfóttun lagatar Lebanonor mare hámla ókkol gorát asé, ar hámla híinoré rukíbar honó kadar rasta nái. Kintu Lebanonor hókumot loi Israil loiyóre aijja Amerikar thaim 10 baze endilla boiçók boi mabola tíya goráibolla mocora soledde yíanoré dahá zar. Yíanor mare Hizbullar torfóttun mocora mukámuki nogoríbolla buliyóre yó dorhas goillé yó yíanoré no mani hókumotor torfóttun honó dhíla tarár fun basaibólla ar din Hizbullah asé, ítararé átiyar sára goríbolla kucíc gorédde yíanot Hizbullaye hoódde átiyar honó tommare eri no diyum, ducmon zetodin foijjonto fissá no zagói etukkún foijjonto, eén hoiyóre juab diyé. Ar aijja héndilla Israilor mare Hizbullaye beca beci misail ókkol ar dron ókkol loiyóre hámla goijjé. Abar Israile yó Lebanonor mare hámla gorónor zoriya 2055 zon foijjonto manúic cóhid óiye, 6588 zon foijjonto zohóm óiye, ar 14 lak foijjonto gór sára bari sára boinné. Ar ehón lagatar hámla barái diyé de Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu, ziyán niki Israilor fous ókkole zaga loiyóre Lebanonor bútore lorair moidan banaiyé, yíanor mare zonor baade lotiyóre hámla bec ói giyé gói, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá lorai iínoré no tíya gorá dóite gile din bodin manúic ókkol beca beci duk faibó, hár ekkán decór mare ar hár ekkán cisbis moónga ói zaibó de yíanolla nizottún ziyán zorurot asé yíanoré joldi endilla kiniyóre rakíba buli acá gorí. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.